Ezekiel bung 13. Zawlnei taklou pasalte kalh a thugen. Huan ka kiangah Toupa thu a hong tung nawn a, Mihing tapa, Israel zawlnei amah lungtang kia akipan a gen chingte tungah thu gen inla, Toupa thu ngai un. Toupa Pathianin hichiin a chi, Zawlnei hai amau ngaihdan zui a bangmah muloute tung a gik hi. Aw Israel, na zawlneite khopi sesa a sehal om bang lel a hita uh. Toupa ni a kidouna a ding zou ding a kulhbang ding kipsak ding leh Israel inkotte hum ding a kulhbang lam dingin na paitou kei uhi. Toupa thu pawt ahi, chi miten bangmah lou lel leh genkholhna lim lel a tang ua, Toupa sawl ahi kei uh, a thu uh hi ngei ding bangin mite a gingtasak ua, kilakna hong vuak suak lel na mu un, thugen kholh diklou na gen uh ahi kei maw? Toupa thu pawt ahi, na chi nawn ngal ua, ken ka gen ahia? Huaiziakin Toupa Pathianin hichiin a chi, Bangmah lou phet na gen ua, zuau lel na muh ziak un ngai un, ka hon nang ahi, chih Toupa thu pawt ahi. Huan ka khut in bangmah lou mute leh zuau genkhol mite a nang ding a, ka mite kidotkhawmna ah a tel kei ding ua, Israel inkuante min gelhna ah gelhin a om sam kei ding uh. Huchiin Toupa Pathian ka hi chih na thei ding uh. Galmuanna omlou pi a muanna chi a mite a pi mang ziak un leh mi bang bawl a sunun uh mite a ke nawn mai ding, vuahpi a hong zu ding a, nou gial lianpite aw, na hong ke ding ua, huih thupi in a hihse ding, chiin. Ngai un, bang a chip khit chiangin na sunun uh koiah a hon chi kei ding ua hia? Huaiziakin Toupa Pathianin hichiin a chi, Ka heh in huihpi thupi in ka hihse vek ding, ka heh in vuahpi a hong zu ding a, ka heh in gial thupi tak hihmang dingin a hong ke ding. Huchiin sunu ka nuh ngou bang uh ka chimsak ding a, leipha in a chim dia, huchiin a suangphumte a dawk hial ding hi. Huan a chim ding a, bang kichim a hihmangin a om ding uh, huchiin Toupa ka hi chih na thei ding uh. Hichibangin bang tungah leh sunun uh mite tungah ka hehna ka damsak ding, huan bang a om nawn kei a, a bang zute leng a om nawn ta kei uh, ka hon chi ding hi. Huai bel Israel zawlnei Jerusalem tung thu gen a, galmuanna omlou pi a galmuanna musak mite ngei a om nawn kei uh, chih Toupa Pathian thu pawt ahi. Numei zawlnei diklou te kalh a genkholhna. Nang mihing tapa, na mite tanute a lungtang lel ua gen mite masuan inla, amaute kalh in thu gen in. Toupa Pathianin hichiin a chi, Numei mite bang a sik bunsak leh mi hinnate matbelhna ding a, miliante lukhuhna khui mite a tung uh a gik hi. Nou hinna dingin ka mite hinna ka man ding uh maw? Buhman tawmchik leh tanghou them mu ding a, silou ding, sisak ding a, hinglou ding, hingsak dingin na zuau gen uh. Ka miten a up ziak un ka mite lakah na min a thanghuai ahi. Huaiziakin Toupa Pathianin hichiin a chi, Ngai un, mi hinna vasa bang a man ding a na thilbut sakte uh na mudah ahi, ka mudah ahi. Na bante uh ka bot ding a, na mi mat dingte uh vasa bang a na mat dingte uh hinna ka pawtsak vek ding hi. Na lukhuhnate uh leng ka bot kek ding a, ka mite na khut ua kipan ka suaktasak ding. Na mat theih ding un na khut uah a om ta kei ding uh. Huchiin Toupa ka hi chih na thei ding uh. kei lungkhamsak hilou a, mi diktatte lungtang zuau a na hihnat ziak un leh migilou hingdam a a omna ding a, a khelhna lampi akipan a kilehhei louhna dingin migilou khutte na hihhat uh ahi. Huaiziakin bangmahlou lel thugen khol diklou hiam zaw na mu nawn kei ding uh. Huan na khut ua kipan na mite ka hunkhe ding a, Toupa ka hi chih na thei ding uh a chi, chiin gen in, a chi hi.